Hais nws khov kawg. Xeeb kawg tab sis xyov no lub sab. Kub hnyiab tas, tsis tau noj. Tsuj rawv lawm. Tsuj rawv tais loj xyab tas lus. Yog ntxim no mas ntxim noj kawg tab sis xyov puas siab. Ho kuv kom yuav no mas. Koj tus ko ces. Mo no ci qaib noj, nej tsis tuaj ces peb ces lam noj xwb lauj. Pliag ces peb tau noj ntag. Yeeb tag lawm, yawg twb tuaj niag hlwv hlwv me me ni. Tib kab kuv haus ib nrab xwb tsis kav haus tas li. Haus tas lawm ces tsis muaj haus. Ua nej nyuaj siab quav yeeb xwb los. Ob xyoos no koj haus yeeb xwb los yawg? Haus luam yeeb xwb los li ntawd thiab. Koj puas tau muaj poj niam na? Muaj, tab sis poj niam nyob saum ntuj lawm. Poj niam nyob saum ntuj thiab? Poj niam tsis tau yug los yawg. Ua neej los txhob hais tias poj niam nyob saum ntuj, poj niam nyob av xwb. Nyob av ces tuam xwb mas, saum ntuj tsis tau yug los xwb. Os, li ntawd thiab os. Cov 2030 na. Koj nim no yog yuav cov 2030 puas yog? Yog, kuv tseem mos mos me nyuam na. Ntawd ces rau siab saib puas tau ib tug 30 na. Ua li ntawd mas, peb yuav luam yeeb haus. Yuav luam yeeb rau yawg haus no na, yawg tsis tau luam yeeb haus ces yawg kov kov tsis tshua tswm no sub, yawg thiaj mus yuav luam yeeb rau yawg haus na. Ntom khw nej saib, teb chaws no mas txom nyem tshaj. Kev av xwb tab sis saum no muaj kev zoo thiab os. Yawg txom txom nyem thiab tsis muaj tsho hnav na, ib pliag seb mus tau tom khw no ces yuav lub tsho tau yawg hnav, yawg txom nyem dhau. Li ntawd thiab.